Mae'r sioe fawr yn ôl, ac eleni bydd S4C yn dod â holl gyffro'r maes I chi yn fyw, ar-lein ac ar alw. Byddwn ni ar bob platfform cymdeithasol yn ogystal â gwefan s4c.cymru /sioe. Bob dydd bydd dwy ffrwd fyw gyda dewis o sylwebeth Gymraeg neu Saesneg, a'r cyfan yn cael ei ddarlledu'n fyd-eang ar Facebook, Click ag iPlayer. O 8 y bore, bydd un ffrwd fyw yn canolbwyntio ar ddigwyddiadau'r prif gylch. Ac yna am 9, bydd darllediad S4C yn dod â holl fwrlwm y cystadlu a'r arddangos. Bydd ein gwefan a'n sianel YouTube yn llawn clipiau, o'r tîm o 5 I gyffro'r cneifio, o bencampwyr y cyffylau I fawredd y crefftau. Peidiwch colli yr un funud. Dilynwch at S4C Sioe ar Twitter a Facebook. Ymlaen ar Sioe!